الله الرحمن الرحيم. به نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci niyamot ól. Allah tabaraka wa taala añárar beca beci niyamot ólor mazé raikké, Allah tabaraka wa taalar bentihai cúkuriya. Añí onoráre cúkuriya gorír, entezar goijjó de yíanor mazé, ar deri óiye de yíanor mazé maf sair. Lami no fari farattú zahmalla. Yían tiya gare ere arekkán kere gari loi yíanor mazé kitab fua giyói. Yá ki hoiyum honi fere. Yá kere gari, itu kitab loiyóre giyói, añí hoçé tuwaiyum bútore. Dua diyói aijja. Lakin, habos ekkán hodún kessú leká asé, sai nai ni. Innama kitab zibá loiyóre silsila cúru goijjílam, ibá fure giyói gari olar fúañti. Tóile añára bout kiyamotor alamat ól zikir gora zaiyé. Alhamdulillah, sugra furai giyói illa hokkán cis. Hokkán cis óile inor bútore nobuwot dawot goróinna ól endilla endilla bair óibo de. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "لا تقوم الساعة حتى." Hóde kiyamot etodin fán no óibo, zetodin fán niki nobuwot dawot goróinna ól bair no óibo añár ummotor bútottu. Tóile eddin hábor mazé dekédde Rosul sallallahu alaihi wasallame diyan cúnar áta háru aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor hát mubarakor mazé foijjé goi, finíbolla buli hoór diyan cúnar átor háru. Tóile nobiye hoódde beçain de cúnar háru finí no fare, cúna finí no fare, añí nobi óiyore keéngori cúnar háru ín finíyum? Eén hoiyóre hát mubarakor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame loi, yáni átor feçor mazé. Tóile loiyóre fú zaitté niki diyé, tóile cúnar dinan uri giyói. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame fú diyér ar háru dinan uri giyói. Tóile sahabaye sual gorédde, "Ya Rosulallah, tofsir ki?" Hóde añár hóyate zindigir fúañti fúañti furaibar fúañti fúañti duwa nobuwot dawot goróinna boro boro bair óibo. Taráttu beci kuwot táibo. Híinore maronor mazé, hótom goronor mazé beci duk faibo añár sahaba ókkole. Lekin dunúzonore hótom gorí felaibo. Tóile uggúa honnúa óinne? Al Aswadul Ansi Yomonor mazé. Rosul sallallahu alaihi wasallam wofat óibar fúañti fúañti. Ar uggúa Riyador mazé, Nojdor mazé, Yamamat honnúa Musailamat al Kazzab. Tóile Musailama ín beci hótara hótara ham ól goijjé. Al muhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame 30wá nobuwot dawot goróinna ól bair óibo hoiyé. Tóile 30wá mane ki 30 zon, ezzon, duzon, tinzon héndilla? Hóde no, héndilla no. Innama 30 zonor bútore 30 zon ín honnín óibo de, ziínottú bol asé, kuwot asé. Bout házar házar nobuwot dawot goróinna ól neelibo. Lekin héntu 30 zone beci taasir goríbo maincór uore. 30 zone beci hótara hótara ham ól goríbo. 30 zonottú kuwot táibo, fathi ól, jomaat ól bec bec táibo, fara ól táibo tarar fúañti. Tóile 30wá hótara óibo héntu. 30wá ín beggún beçain no, héntu sairgúa beçi. Sairgúa maiyafuaye héndilla dour faibo, héndilla manúic ówa faibo. Héntu bútottu Sajah, Sajahe nobuwot dawot goijjé. Sajahe hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, "لا نبي بعدي." Añár baade honó nobi nái. Tóile iín beçaindor bútore, beçiyaindor bútore no. Tóile añí nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam zonor baade añí aiccí de nobi. Hén hoiyóre manúic iman ana cúru goijjé. Bani Gatafan ziín niki Riyador atrafor mazé asé, manúic ól gólore gólore ibár dinot. Tóile Musailamaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé nobir hañsé accíl. Aiyóre manúic ól fúañti aiccé de, hítarare de feçáiye, hóde añí duáñrar gúñrare soñi goríyum, eén hoiyóre íte tái giyói. Hóde Rosul sallallahu alaihi wasallam loi mulakat óite zaibar agottú, hóde añí gúra soñi gorí. Kiyólla añára hodún Riyadottu edún fathi loiyóre aiccí. Banu Hanifa buli hoó ítarare, yáni Ítarar nosol óiye de Hanifa, ítara Hanifar nosol. Tóile ítarare hoó de Banu Hanifa. E Banu Hanifa ól zedde niki aiccé, aiyóre Hanifar nosol, 9 bosór hijrir mazé, zedde niki kobila kobila jozira Arobottú aiyóre iman aner, tóile héçe bútore Banu Hanifa yó accíl, ze Banu Hanifattú Musailama asé fúañti. Tóile Musailamaye hoó de, añí hefazot gorí tuáñrar gúñra ólore, tuáñra zaiyóre Modina, tuáñrar Muhammador yó zaiyóre iman anó goi, añí iman ainní buli hoiyó. Tóile beggúne aiyóre iman foijjé goi, kolma foijjé goi, Rosul sallallahu alaihi wasallam beggúnore hadiya diyé, hítare yó diyé. Hítare yó diyé hadiya, baade hoiyé de hondilla, manúic ibáye ekkán ham goríbo. Wa fi'lan zedde niki Modina farar mazé aiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam wafat óiye, din bodoli félaiye, baade nobuwot dawa gora cúru goijjé, hoto dhoilla kissa ól asé, masalan. Kuranor mazé Allaye hoó de, "Wazzariyati", híte hoó de, "Wazzari'ati". "والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا." Híte hoó de, "والزارعات زرعا، فالحاصدات حصدا." Tóile te uggwá héndilla nela cúru goijjé Kuran. Kuranot Allaye hoó de, "ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟" Íte, "الفيل ما الفيل، وما أدراك ما الفيل." Tóile Kuranot Allaye hoó de, "والسماء ذات البروج." Íte hoó de, "والنساء ذوات الفروج." Tóile subhanallah. Endilla demak tákile, en cóitan tákile, bicí cóitan tákile. Tóile íte balagotor zoriya maincóre hamai félai faijjé. Tóile ehón sajah loiyaré, íte loiyaré bazabazi óiye. Sajahor íte dhoora. Kiyólla Sajahor koum Banu Tamim, ín beci hótara lorai gorénna ókkol. Moliyan házar házar manúic íbar fúañti. Tóile Sajahore dawot diyé hone? Musailamaye. Hoó de, "Ó Sajah, añáre dhekkán acá na, tui yó nobi, añí yó nobi, añára nobiye nobiye hoziya goillé bála óibo né, sai na hondilla ettefakot ai fari." Hén hoó jadugor górot zai. Zaiyóre hoó de, "Morot uggwá endilla etor de, etor íba fúañle biyúic ói zagói." Etor uggwá banaiyóre diyé cúndor gorí. Ehón zeén niki hodún ahwal ól dehá zar. Etor uggwá cúndor gorí banai aiccé, diyaré Sajahore biyúic gorí félaiye. Biyúic gorí félaiyóre tar ham te gorí félaiye. Gorónor baade Sajah zedde niki tam faiye, Sajahor loi ittifak goittó aiccé de, eçe húñc óiye. Musailamaye hoó de, "Tui ehón beizzot ói giyós goi. Tóile tottú izzot zodi hamaitó mone hoó de óile añáre biya gorá foribó." Tóile Sajahe maincóre neiliyaré keéngorí hoibó? Hoó de, "Halas, toré biya gorílam, ar ki goríyum? Lekin añáre biya goillé tor nobuwot eriyaré tor koum beggún añár fúañti ainde feça foribó. Tui keéngorí nobi bonibi, tui añár bou ói zais goi de somot?" Tóile íbaye hoó de, "Añáre moórana ki dibi?" Hoó de, "Moór nuwas de, ecárar nuwas maf gorí di." Subhanallah, ehón dilla cóitan só. Moórana dedde Musailamaye Sajahore, hoó de, "Moóror nuwas de, ecárar nuwas, tuáñrare maf gorí de félailam." Hoçé oinno bakite nuwas fore fán gorí hoór. Fozoror nuwas diba agolode maf ítaralla. Zuhuror de ecáror de mazé nuwas uggwá raikké, hondilla, hoó de nuwasor thaimor mazé tiyai zaga foribó. Dul baijjaibo, dul baijjai no óile ítara tiyai zaibo, lori sori no faribo, ile Musailamaye ijazot de fán. Hé thaimor mazé Musailamaye zefar mazé ki asé ki nai beggún sur gorí loi féla. Ítara nuwas fore de ar lori no fare, mati no fare. Tóile hondilla cóitan tuáñra só. Tóile ehón Sajahore zedde niki hamai loi félai faijjé. Sajahor koum beggún ki ói giyé goi? Ítar fúañti ói giyé. Ar Sajahe biya gorónor baade yó ítar fúañti no táke, corome okkore Nejdottú neeli, ar Riyazottú neeli, Erak giyé goi. Tóile Erakor mazé giyé ibá uggwá wakiya. Musailamar hotá muúntu amottu aibó. Ar uggwá neille de Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi. Tulaiha ite beci cóitan. Tulaihaye Saudi Arabor cemal ziyán niki asé, Tobuk óite, Hail óite, ín beggún hái félaiye. Gili félaiye de guñça héçe bútore kessú nái, beggúnor uore Tulaiha nobi. Khalid ibn al-Walid ore Hozorot Abu Bakr rodiyallahu anhu tañí de feçádde, "Ya Khalid, tuñí zaiyóre manúic ól ziín niki bigiri giyói, dinottú neeli giyói, ítarare dinor motamot wafes ano." Khalid ibn al-Walid ottu duwá beci boro boro sáñti táikke. Zeén añára hoódde añárar kaidor fúañti gañth ól táke, duwá boro boro hótara manúic táke. Demakot ó héen bála, hamot ó héen doro. Uggúa Adi ibnu Hátim at-Tai, uggúa Hátim Tair fua Adi, ar uggúa Dirar ibn al-Khattab. Duwá manúic ín Hozorot Khalid ibn al-Walidor fúañti bicí demaki manúic táke. Tóile zeéntu niki Camalot foóñiccé goi, Adiye hoódde Hátim Tair fuaye hoódde, "Yá Khalid, tuñí añáre ekkána fursot do na." Kiyór fursot? Tinnán din añáre fursot do, aññí añár kobila mazé zaiyóre ítarallá hotá hoiyóre sai goi. Tóile héçe duwá kobila boinnín, uggúa Háilor mazé zibá niki kabilatu Tai, zibá niki Tai, tóile ar uggúa asé niki arekkán zaga ziyán niki Jabalain, tóile hé zaga do zagar mazé, dunú zagar mazé aññí zai. Tóile Hátim Tair fuaye Adiye hoçé giyé? Tai or mazé giyé. Tai hoóde yían ítarar fara, ítalla hoóde Tai. Tai or mazé zaiyóre zeéntu niki taráre dinor ikká dawot der, ítara no mane. Tóile Adiye hoódde, "Aññí Hátimor fua, añár bafe tuáñra farathíyar izzot tuillé, aññí keéngori fara yíanor amode, fara yíanor uore teluwar tuliyum." Tóile koumoré tin din fán waaz nosiyot goijjé, baade ahérottú hañda hañçi ói giyé goi. Beggúne buijjé de hondilla, ói añára dúka háiye de yían. Tóile Tai zeéntu niki agiyói, Jabalain ó agiyé goi. Tai edde Jabalain dunúwe diyán fakot dóilla óiye Khalid ibn al-Walid, yían kobila aró beci óiye. Amottú aró fara zaiyé, hítararé loi félai héndilla dawot diya cúru goijjé Khalid ibn al-Walid, hoódde ham ibá no cúndor. Teluwaror hamottú mara honnúa cúndor, dawoti ham cúndor en hoiyére, Camalor mazé zedún niki tákkil, Tobukot tákkil, Háilot tákkil, beggúnoré dinor mazé aní, Riyadot foóñsibar agottú Tulaihar loi zobordos lorai óiye. Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi, híte noiya uggúa biya goriyóre, cúndor gorí bouwar loi hotá hoór, lorair uore amir banaiyé de hare, só Uyaina ibn Hisn al-Fazari. Uyaina ide nobir fúañti jihad goijjé, lorai goijjé, walakin sahabar izzot nite fañí di félaiye. Sahabi tákkil manúic íba. Uyaina bicí hótara lorai gorínar bútore tákkil. Foóila Uyainaye Hóndokor lorair mazé Riyadottú 1000 boddú loiyóre háli gaite aiccé. Hóndokor lorait hodún fóuj folla, hodún lockor folla, Mokka olar fúañti 10,000. 6000 híkkattú atarafottú aiccé de, Uyaina háli gai 1000 enni. Tóile Uyaina ibn Hisn al-Fazari bicí boro lorai gorénna, bicí kaid, zobordos lorai gorénnar bútore. Tóile Hóndokor lorair mazé mucrik ólor fúañti aiccé, Mokka olar fúañti aiccé, lekin lorai no. Lorai, zobordos lorai, ekkán ekkán maramari óiye, walakin lorai lorai hoóde héndilla lorai no. Tóile Uyaina ei lorai híbar mazé kessú dahái no fare. Uyainattú mone hoódde baháduri daháiballa. Baade 9 bosór hijrir mazé Uyaina Islam ainné. Islam aniyaré 8 bosór hijrir mazé Uyaina Islam ainné. Islam ani baade hoçé aiccé Uyaina? Mokka fotá goré de héçe de asé aiccé nobir fúañti. Mokkar fotár mazé Uyainattú yá baháduri daháidde mone, lekin Rosul sallallahu alaihi wasallame Uyainare fursot diba no de, lorai goré de zaga yían mazé Khalid goijjé, Khalide goijjé lorai, Uyaina lorai yá gorí no fare. Tóile ehón Taifor lorai zibá niki zobordos lorai óiye, íbar mazé Uyaina endilla baháduri daháiye de, zeén baháduri gonile maincé goni no fare. Khalid ibn al-Walid edde Uyaina ibn Hisn al-Fazari, dunú zonore Rosul sallallahu alaihi wasallame, zeén niki Rasai Harba buli hoó, honó zagar mazé maroinna ól, ítarare mare de zagar mazé diyé, Uyaina ibn Hisn al-Fazari ar Khalid ibn al-Walid. Tóile lorai híbar mazé, Hunainor lorair mazé, Taifor lorair mazé, beca beci baháduri daháiye Uyaina ibn Hisn al-Fazari. Ehón Uyainaye dinottú bigiriyaré Tulaihar uore iman ainné. Tulaihar uore iman aniyaré Tulaihare nobi buli hoi baiyot gorí félaiye. Baiyot goríyaré Khalid ibn al-Walidor muwajahar mazé zettó niki aiccé, tóile Uyainaye hoódde Khalidor loiyaré hone tíyaibo lorai goríballa. Tulaiha tuñí zo na, Tulaiha hoódde nobi ókkole lorai goré niki? Nobi lorai goré de no, wa innama nobir zin niki tabe ókkol asé, ítara lorai gorí ar nobire zita de, tuáñra goró goi lorai. Jibraile añáre hóbor dile, añí tuáñrare hóbor diyum. Héen hoiyaré íte eçe bóri Tulaiha ibn Khuwailid. Uyaina barbar za, barbar aiyé, barbar za, barbar aiyé. Eén goitté goitté Jibrail aiccé né, eén hoilé Tulaiha hoóde, "Ya Uyaina, tui eén kiyá hoór de, Jibrail aijjó no, aiyé, zo lorai goró goi." Toi lorair moidanor mazé sáde zobordos hótara. Khalid ibn al-Walid zitiyaré aiyé de somot, Uyainaye fúañti hodún manúic loiyóre dáiyore hoçé aigiyé goi, Tulaihár thambor mazé aiccé. Aiyóre hoódde, "Ya Tulaiha, Jibrail aiccé né?" Tóile Tulaiha eggúa fakkáilo. Fakkái baade hoódde, "Ói Jibrail aiccé." Hoódde, "Kessú hoiyé né?" Kálid dó haçi félar, Kálide añárar manúic beggúnor kolla urai félar. Jibraile kessú hoiyé né? Hoódde, "Naam, hoiyé." Ki hoiyé? "إن لك روحا ليس كروحاه وحديثا لا ينسى." Ki hoiyé? Hoódde tuáñttú uggúa endilla baçoni asé de, añça baçoni, zendilla nai, honikiyóttu hendilla nai. Añça ficóni, moris baçoni, ín kiyólla lorair mazé lagedde. "وحديثا لا ينسى." Aijja endilla uggúa kissá óibo de, ze kissá naki maincé fúrai no faribó, fórai no faribó. Tóile Uyainaye hoódde, Allaye hoói fare, aijja hendilla kissá óibo de, ze kissá naki zindigit maincé fórai no faribó de, yián sóiyi. Eén hoói uçí moidanot góli ar maincóre hoódde hondilla, "Ó manúic ól, loraittu dó goi, neli zo goi, Uyaina دجال كذاب." Honnúa? Tulaiha دجال كذاب, Tulaiha misá nobi no, tuáñra foran basai dó goi. Uite hoiyé de, "وحديثا لا ينسى." Kissá, ofúrani kissá, maincé ói fúrai no faribó, zindigi tarikottún buzí no zaibó de héndilla kissá. Tóile Uyainaye hoódde yián Allaye hoóibo de, toré hoiyé de no. Tóile aiyóre zeddá naki yián hoiyé, Uyaina ibn Hisn al-Fazari dáiyoi, Khalid ibn al-Walide manúic de feçaiyér, Uyainare dóri félaiyé. Dóriyóre Uyainaye hoódde, "Añáre maf gorí do." Lakin Khalid ibn al-Walide hoódde, "Maf goródde sáza diyen añár ham no, walakin toré añí háñththen bani Modina de feçai." Háñththen bani Modina de feçai. Hoçé? Hozorot Abu Bakkar rodiyallahu anhu tañr hañsé. Abu Bakkar hoódde, "Ya Uyaina, tottú endilla fokór dekkíl de, bicí boro fokór dekkíl. Tui Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti Hunainor lorair mazé córik óiyos, Taifor lorair mazé córik óiyos, hondilla baháduri deháiye de, zendilla baháduri naki maincé dehái no fare, aijja háñththen bana ká tui?" Hoódde, "Ya amiral mu'minin, añáttu golot óil, Tulaihaye añárar demak fool gorí félaiyé, tóile añí maf sai, añí amottú dinor mazé góli, tuñí añáre maf gorí do." Tóile Abu Bakkar rodiyallahu anhu tañí maf gorí diyé. Tóile nobuwot dawot goijjíl de Tulaiha, híte dáiyore Cámot giyói. Bout tuwai saiyé Khalid ibn Walide, lekin tuwai no fa, dáiyore Cámot giyói goi. Cámot zai baade touba goijjé, touba gorónor baade bout dawotor hamot córik óiye, bout jihador mazé córik óiye, ó fi'lan gom touba goijjé, hakiki touba goijjé. Tóile subhanallah, Tulaihaye nobi buli hoiyóre hoduggún maincóre gumrat félai diyé, ahérottú manúic íbaye touba goríyore cúndor gorí dahá dinor mazé dahá kolma foriyóre more. Tóile ya subhanallah, maincé har hálot hondilla hoi no fare. Hodún maincé dúka de, hítarar dúkat foriyóre asól dhufi zagói, lekin íte basi zagói fare. Allah tabaraka wa taalar hikmot. Tóile yá uggwá dawot, nobuwot dawot goróinna. Ar uggwá nobuwot dawot goróinna, zibáre niki Omanor hañsé tas buli, zuttas buli hoó, tas bola. Híte loiyóre házar loiyóre fúañ lorair mazé. Híte céerot gaa der, "ولقد رويت كتيبتي من كتيبة خالد." Hoódde añár bonduk ók, añár teluwar ók, añár teluwaroré añí dáraidde, Khalidor lockoror goddanar uore diyóre yíanoré dáraidde. Añí zodi aijja Khalidor uore ziti faijjí de óile, añár loi ar honikiyé no faribó. Zuttas íte loiyóre, e házar loiyóre fúañ. Tóile hétolla buli íte nobuwot dawot gorí faijjé, maincé tar dhoraiyóre tar dinor mazé goille de, hono ítare biccác goríyore no. Lakin ótode Allah tabaraka wa taalar hikmot, Khalid ibn al-Walidor jec loiyóre, híbar jec loiyóre baijjé, bazar mazé ahér ótode Khalid loiyóre híbar muwajaha óiye. Híte zedún muúntu fai beggún haçiyóre aigiyé. Hítar loi honikka no fare. Ilan Khalid ibn al-Walidore Allah tabaraka wa taala zitaiye, ze Rosul sallallahu alaihi wasallam hoi zaide, "سيف من سيوف الله." Allah tabaraka wa taala diye de teluwar. Tóile ehón zuttas íte yó hótom ói giyé. Al-Aswad al-Ansi, zibá niki Yomanor mazé dawot goijjé nobuwot, íte yó furai giyé. Ene goijjé goijjé furaite furaite honnúa táigiyói, Musailama táigiyói. Sajah to Erak giyé goi. Sajahe sári eçé keno. Tóile Musailamaye jec lockor hodún zomaiyé, bicí 40,000 ne 50,000 takriban lockor zomaiyé. Hedún manúic asé ítattú. Manúic ól zomaiyé, tóile Khalid ibn al-Walidor manúic asé de hom, ítare hedún no. Tóile khitta honnúa goijjé, Uhudor lorair khitta. Uhudor lorair mazé hoódde Khalide, añára ehón loiyóre Kufuri zomanor mazé musolmanor uore zitti, aijja musolman óiyore kaferor uore engori zitiyum de, en hoi lora cúru goijjé. Lora cúru gorí de cúru. Lora foóila cúru gorí oin zala zehón lora gorí félai. Hondilla lora ói giyé, zare zai mari fare. Tóile Khalid ibnul Walide dá cúru óila. Dá beci mazé rasta rasta manúic hodún bou goráiye de. Tóile dár goi itará lorar, Khalid ibnul Walid manúic loi dár goi itará lorar. Lora itarár mazé háli félaiye, ó sairó kúldu manúic ól bou goráiye de, beggúne itarár mazé félai, sairó kúldu kuttú aiccé itará yala. Tóile hálot hondilla ói giyói, zeén Uhudor lorair mazé itará foóila dáil goi, dái baade ar moto fisóttu gúri aiccé, musolmanore muúntu maijjé, fisóttu maijjé, Khalid ibnul Walide hoódde hondilla, añára e torika loiyóre kufuri zobanar mazé musolmanor uore zitti, aijja torika yián loiyóre biiznillah musolmanor zobanar mazé kaferor uore zitti. Allah tabaraka wa taala yián ó bái. Tóile zeédde niki háñde haça hár, tóile Musailimaye hoódde, "Essát lorai tíya goró, tíya goró, hotá hoi añára." Hotá hoi zeédde niki hoiyé, essát baade lorai tíyaiyé fi'lan. Tíyaiyóre Khalid ibnul Walide hoódde, "Ya Musailima, neel sána ekkena tolla hotá hoi." Musailima no neli. Tóile Khalide awaz diyaré hoódde, "Ya Musailima, tuáñra yó dóro, añára yó dóro. Tuáñra yó zitito sór, añára yó zitito sair. Tóile boni Adom ól yómma beggún fana ói zaitam bone, beggún hótom ói zaitam bone. Tóile tuáñra yó añáráre eri no diba, añára yó tuáñráre eri no diyum. Tóile beggún fana ói zaiyum boi, ettefak ói na." Tó Musailima no neli. Tóile hoódde manúic ól honógga baáiro. Hén cómot Musailimattú uggwá fua táikkil, Corahbil. Corahbile hoódde, "الأنبياء لا يبرزون." Hoódde nobi ókkole lorair mazé no nele, aññí neillí tolla en hoór. Tóile bafe bout rakí de sai, "Ó Corahbil, no zas, no zas." Lekin bafe fuare rakí no farer. Fuaye buijjé de Khalid ibnul Walid ende manúic buli táijje. Neelonor fúañti fúañti ítare yó neçai diyé. Aró zon neille ítare yó neçai diyé. Hoó zon neille beggúnore neçai félai. Beggún zeédde niki neçi giyé ar honikka no neler. Tó Khalid ibnul Walide hoódde hondilla, hoódde dilor uore beci bor zohóm dekí, "أن يخرج إليك التفتي." Hoódde sáta ól, hósara óle mukabela goitté baáir ón, yián dilor uore beci dukkór hotá. Hósara hodún kiyólla baáir gorí diyós, ó Musailima, tui baáir ós na. Aññí Allaré no goríyum, teluwar gán meçir mazé gañrai diyé, muúmikká giyé. Héen de neiller ar tói baade Musailima aiccé. Tóile Musailima kinara aiccé, Wahcíre Khalid ibnul Walide fisóttu raikké. Hoódde, "Ya Wahcí, añár amor sára honókkan ham no goríbi. Walakin añár uore zodi híyanot óito saádde óile, tui añáre yíanottú basai loibi, añár fiṭṭán basai loibi." En hoiyóre lockoroре tíya goráiyore muúmikká zaiyé. Khalid ibnul Walid zeédde niki muúmikká zaiyé, Musailima yó Khalidor kinara aiccé. Tóile Musailimaye hoódde, "Ya Khalid, tui ki soódde?" Khalid ibnul Walide hoódde, "Tóile añára óle tuáñra óle zobin yíanore borat gorí. Tui zeédde niki dóro, añára yó dóro, borat gorí. Tui eddók loi, aññí eddók loi." Musailimaye hoódde, "Aññí eddók ki gorí dam?" Hoódde, "Tui yián tulí Riyaz lóti bandhekka, dendhekka zeddúr asé eddúr tor, en tulí bandhekka zobinor uore zeddúr asé eddúr añárar. Tóile tui Erakó faibi, Iranó faibi, beggúnlla faibi, zagói tui híkka, añára ikká zai, tui yíanot keén hoós, hotá hoódde uggwá." Íte hoódde, "Wallahi, Khalide hotá zodi aññí age lóti fúintam, Kuraici koumor beci bagawoti koum, beggún Kuraici háliga saádde. Walakin añár uore ehón wahi nazil ódde, tui bóle, tui eddin eddin añár uore iman aníbi." En hoiyóre Khalide yián bordac gorí no fare. Íte hoódde, "Ehón Jibrail nazil ódde, aijjó uçér goi de," hoiyóre. Hoódde, "Sówa uçér goi de." Hoódde, "ستؤمن بي ذات يوم يا خالد." Eddin eddin tui añár uore iman aníbi. Te ar bordac gorí no fare, mone hoódde Khalid bedáki tar dóri baniyóre loi aníbolla. Ar etó lorai ká gorá fore. Tóile lorair mazé dúka zon jaiz asé, الحرب خدعة, lorair mazé dúka di fare. Tóile Khalid ibnul Walid ar bordac gorí no fare, hoódde, "Ó Wahci, añáre saári de, desa nai dare." Desa na hoiyé de cómot íte foran basai de. Daiyóre lockoror bútore goillói, tóile lorai hondilla ói giyói ehón, hítarare zaga ekkánot félai de, yíanor ki Wadi Hanifa buli hoó. Wadi Hanifar mazé Khalid ibnul Walide félai de hotá hoódde cómot, hítara sairó kúldu far, den dhákottú, ban dhákottú far, fisóttu far, dáibolla rasta nai, Khalid ibnul Walidor muúntu moidan háli. Tóile híte foijjé foijjé hámaha. Te héntu basibálla buliyóre hítarattú ekkán bagica tákkil. Bagizar bútore dáiyore góilloi. Tóile góliyaré ki gorí félaiye? Dorzagan bon gorí félaiye. Tóile Khalid ibnul Walid tará debalor baáttu, gírar baáttu aiyóre tiyari, ítara bútore bóri. Ehón baki asé de ar 7000 gua manúic tar fúañti. Edún manúicor bútore, 40,000 manúicor bútore, 45,000 manúicor bútore 7000 gua manúic asé. Híin loiyóre bagizar bútore góliyaré bóri. Ar nenile debal asé dóro, usol uor mikká, dorza asé dóro. Tóile ehón zeéñtte niki bóri, keéngorí boóut din tir mari saiyé, Khalid ibnul Walid tir maro, héçe dorzar yían asé, tarár uore tir foillé táiboi, yíane ham no de. Tóile ehón uggúa riwayot asé de ki, Hozorot Bara e hoódde, "Ya Khalid, añáre éçe uore félai de. Tuliyaré itarár gírar bútore félai de añáre." Sahabi hoódde, "Añáre félai de, aññí zodi héçe foijjí goi de óile, aññí dorzagan kúli di fariyum tuáñrare." Tóile Khalid ibnul Walide manúicoré hoódde hondilla, sahabi ibáre Bara ore tuli mela maro. Foille théng théng ar théng báñgi zaiboi. Toóu mela maro. Kiyólla? Lamiyaré dorza kúli di fare fán. Wa fi'lan Bara zeddé niki debalottú uiththé, uçíyaré foijjé, foranor mazé endilla tir foijjé de, gaar mazé tire tire zaiyaré dorza yían kúli di félaiye, ummá dorza di ummá cóhid ói giyé goi. Baade musolman ól góli goi faijjé, gola híbar mazé laré zibá niki boro laré híba yían ói. Ar uggúa riwayat hoódde Dirar ibnul Khattab. Dirare faraiyé, faraiyé de cómor mazé ar haçaiyó no há, faraiyé mottor dorza yían duzon tákil, duzon haçiyé dorza kúli di félaiye. Tóile almuhim, zeéñtte niki dorza kúli di félai faijjé, tóile manúic ól háñda gola cúru goijjé, Wahcíye hoódde Musailima hoçé. Musailimaye hoódde halas, añár honó nojat nái, añálla honó basoniyo nái, añálla honó kessú nái. Dáibar baade ar honó kessú nái. Dáiballa boóut rasta tuáñr, lorai, ahéri lorai. Hé cómor mazé aijjó Khalid ibnul Walide hoói no fare de, itarár bútore hodún manúic asé de. Tóile Musailimaye haré duar, Wahcíye haré duar, Musailima haré duar. Honnán loiyaré, ze sel loiyaré, Hozorot Hamza rodiyallahu anhu tañre maijjíl, hé sel yían loiyaré. Tóile Allaré hoódde, "Ó Allah, aññí e sel yían loiyaré, tuñí bicí ador goró de manúic uggúare maijjí, aññí ehón uggúa manúic Rosúl sallallahu alaihi wasallamor dil mubarakot bicí muhábbot wala dekkíl. Híbaré zeddé niki yían loi mara zaiyér, Allattú maiggé de hondilla, ó Allah, nobiye noforot goré de diyé no fare de héndilla manúic uggúare añáre mara basa na." Ó fi'lan Allah tabaraka wa taala e dua kobul goijjé. Ehón saádde Musailimaye dár goidé cómot duróttu deikké Wahcíye. Tóile yían zeddé niki maijjé aiyóre tar gat forer goidé cómot ar uggúa sahabi ítare mariyóre félai diyé. Wahcíye hoódde aññí maijjí, sahabi ubaye hoódde no aññí maijjí. Tóile ehón hoódde hone maijjé, hákikotor mazé dunúzone maijjé. Ekzone háli keno. Hítare sahabi uggúaye deikké ar, hítare eri no zar durot, sel forer goi, utiyó mari diyé, sel aái foóñsce goi. Tóile íte dái no farer, tídi ummá zeddé niki foijjé, tóile ehón yar lorai furanor baade Khalid ibnul Walide hoódde, ítara bañdá háiye de manúic hoçé? Tóile Hátem Tair fua Adiye hoódde hondilla, hoódde bañdá háiye de manúic uggúayo nái, beggún haça hái giyé goi, 45,000 beggún endilla lorai goijjé de, ahéri mouti lorai beggún more fán. Tóile ya subhanallah, hondilla. Hondilla gorí ar ítara din yían hók buli buijjíl tuáñra soóna. Ítara hók din buli buzí lorai gorédde. Honó batilot táiyore lorai gorédde no. Hétolla bóle maincór buz yían hámaha háñsa ónor honó geranti nái, dolil nái. Buz yían loi Kuran hádis loi fúan óile incáallah sóiyi. Tóile íte buijjé, buz yíane maincóre félai di félaiye. Uggúa manúic Majjaa buli hoó, íte ezzon baiccé. Kiyólla? Íte hodún manúic loiyaré Khalid ibnul Walidor hóbor de lorair agottú siñçi goríbolla buli, hóbor tuwaibólla buli neille de cómot bicí bahádur manúic tákkil Majjaa. Ítare Khalide dóri félaiye, dóri hátthen baní rakí diyé Majjaare. Tóile íte bicí hótara manúic tákkil, hátthen banar mazé ar neeli no fare, kintu eçé beggún hótom ói giyé goi, hótom ói zai goi baade Majjaaye hátthen kúliyar manúic nái. Suge deikké hondilla ói giyé, tóile Majjaaye hoódde, aññí añár moto kolma fori, añáre dinor mazé tuñí golo. Tóile ehón eçé uore amir tákkil, Khalid ibnul Walid de onor baade Majjaa zar fua uggúaye biya goijjé, bout wakiya asé Khalid ibnul Walidor loiyaré ar Majjaa loiyaré. Héntu Erakor mazé zar, Majjaaye hoódde more loi zo, lakin Abu Bakar As-Siddik rodiyallahu anhu tañí hoódde hondilla, Faris loi lorai goittó zaiba de yala, loskoror mazé uggwá manúic din bodoli félai de héndilla manúic no loiba. Tóile ibá moijjá aiyé din bodoli félai de hétolla buli no lo. Tóile héndilla nobuwot dawot goijjé de ére bútore uggwá beci bála manúic dekí nobuwot dawa goríbar agottú. Zibar nam niki Al Mukhtar ibnu Abi Ubaid As-Saqafi. Ze manúic uare Hajjaje buijjíl de, gom manúic buli buzíyaré, Bonu Umayyar fúañti sáñt diyaré, Hozorot Abdullah ibne Zubairoré cóhid gorí félaiye. Kiyólla? Abdullaye Mukhtaroré mari félaiye de hétolla. Mukhtar nobuwot dawot goijjé, Erakor mazé baccá kuwalal, Abdullah ibáyore Musaboré de feçaiyore, Mukhtaroré mariyore Erak. Beci maincór bála rikká amor goittó, beci nuwazi dekkíl, beci ruza rakíl maincór bútore dekkíl. Zeénte niki Hozorot Husein rodiyallahu anhu, tañí cóhid ói giyé goi, Muktare maincóre hoó de, "Ayyuhan nas, ó manúic ól, tuáñrar dil yíanor mazé keéngorí razi ór? Rosul sallallahu alaihi wasallamor natir fún moidane moidane ói giyé." Maincé hoó de keén goittám? Hoó de añí Muktar zodi lorair mazé laimmi de óile tuáñra añár fúañti aibá né? Sáñt diba né? Maincé hoó de foran ódde dim. Keén sáñt dim né? Eén hoói Muktare manúic ódun zomai félaiye. Manúic zomai Erakor mazé lorair mazé goillói, Bonu Umayya loiyaré ehón. Bonu Umayyar hókumotoré Erakottú félai di félaiye. Félai diyaré Muktar héçe uore baccá óiye. Muktare zeénte niki baccá ói faijjé, tóile ehón ki hoówa cúru goijjé? Foóila foóila hoó de añí Imam Mahdi. Añí Imam Mahdi. Zeénte niki Mahdi buli hoiyé, tóile maincé hoó de tui keéngorí Mahdi óibi eén hoiyaré, uggwá Hozorot Ali ibne Abi Talibor nosolottú uggwá fua, fuar nam Muhammad ibne Abdillah ibne Al Hasan. Tóile ibáre an-nafsu zakiya buli hoitó, beci fak nofs buli hoitó. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, Imam Mahdir nosob óiye de Hasan, bafor hísabe Hasanor, kintu mar hísabe Husainor eçé. Tóile Hasan odde Hasanor dunú dormiyanottú fua ibá aibó de honnúa ahérottú Mahdi. Tóile Hasanor nosolottú baf Hasanor, kintu ma de Husainor, kintu. Ite hoó de ehón Muktare añí Mahdi. Tóile tui zodi Mahdi óile, Imam Mahdi óile, toré hámaha nafse zakiyattú biccác gorá foribó. Añára buijjí de, nafse zakiya ibáre Imam Mahdi buli maincé héndilla buijjí, beci bála manúic. Baf ódde de Hasanor, baf aladul dada Hasan, ma de asé Husainor eçé, tóile maincé buijjé de, ibá hámaha nafse zakiya, ibá Imam Mahdi héndilla buijjí. Tóile ehón zeénte niki nafse zakiya iín, itar loi hotá hoitó giyé, tui keéngorí aré Mahdi óiyo de? Híte hoó de, añí Mahdi de naki Mahdi no, tuñí ehón sailé ót faiba. Añí teluwar loi manúic uggwá haçile, dui fálta ói zaliyó no moribó. Tóile hoó de nafse zakiyar, tuñí aiyó, añí tuáñre mari. Dui fálta ói zaliyó no moribá, tói baade añí misá óiyum de. Morile añí hásá. Morile de hár maincé maille mori zagói. Hoó de no aribá, dui fálta tamam, dui fálta ói arai. Eén hoói cóitane foóila ki goilló? Hoó de añí Imam Mahdi. Baade muúntu zaiyóre hoó de, añí tuáñrare Mahdi hoilam de yián golot hoiyí. Añí nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fore aiccí de, ibá añí nobi, añí nobuwot dawot gorí de, añí Jibrailore allaye dekkí, aijjó dekkí. Héen hoói maincé ehón nobuwot, nobi buli hoiyóre baiyat gorá cúru gorí félaiye. Ahlul Iraq ahlu shiqaqin wa nifaq. Tóile maincé iman aner aner, jamaat jamaat, fura Erak fai félaiye. Erak baade Iran fai félar. Irani óle hoói fare de nobi no de, toóu sáñt de kiyólla, hítarattú kena táki, kiyór kena? Tarár doulot yián báñgi félaiye de Islami. Tóile hítarattú mone hoó de Islamore báñgi félla. Tóile ehón Muktar ibne Abi Ubaid As-Saqafi, íte dhoóñr, dhoóñr nobi buli hoiyóre ende mochúr ói giyói, beci manúic hámai félaiye. Hozorot Abdullah ibne Zubair Mokkar mazé amir tákkil, hólifa tákkil, fura zobinor uore hókumot goijjíl, 9 bosór mani ibá hólifa tákkil. Tóile Abdullah ibáyore Musabore Mokkattú hoçé de feçaiye, Erakot de feçaiye, de feçaiyore Erakor mazé zobordos lorai solil, lorai solonor baade Musab biya goijjé de ibá honnúa, Hozorot Husainor zerfua Sakina. Sakina, zibá niki bint al-Husain, tóile Sakina, Hozorot Husain rodiyallahu anhu, tañí zerfua Sakina, Hozorot Musabe biya goijjíl. Musab, Zubair ibn al-Awwamor fua. Tóile ehón zettó niki zobordos lorai óiye, lorai baade Musab zitté, Muktarore haçi félaiye. Tóile ite uggwá nubuwot dawot goróinna tákkil. Héndilla ila ahdin qarib, Mirza Ahmad Kadiyani, hoddúr nubuwot dawot goijjé, Hindustanor mazé, Pakistan to Hindustan yián ekkán tákkil hé zobanat, beci maincé Kadiyani itare nobi buli hoiyóre mani félail. Tóile subhanallah, óite fare muúntu endilla hodún zobana ól aibó de, ze zobana ólor mazé hoto maincé nubuwot dawot goríbo, maincé itarare biccác zaibó. Tóile almuhim, 30 wá doulot wala óibo, 30 wá takot wala maincé nubuwot dawot goríbo, héntu sairgwá maiyafua óibo. Tóile arekkán baki táiye de, kiyamotor alamat ólor bútore ziyán niki narul Hijaz. Modinattú endilla fáñr uggwár mazé endilla oin zolibo de, ze oine Cámor Busra ekkán fara asé, Cámor decót, Suriya, Urdun, Filistin, Lebnan, ín beggúnore hoó de Cám. Suriyar mazé ekkán zaga asé, yíanor nam Busra. Busrar mazé ratiya foóre uñçór goddana dahá zaibo, uñçór matá dahá zaibo, oinor foóre, hoçiyar oinor foóre, Modinar oinor foóre. Fari baijjó asé Jabalun Nar buli hoilé Mokka, Modinar mazé maincé daháiye de. Jabalun Nar buli hoi mochúr ói giyé goi. Tóile Mokkattú dahá zaiye, ar Cámottú dahá zaiye. Ze Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiye, ar zobana fa zaiye de, har zobanat Hozorot Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Tañr zobanar mazé hádisa yián fa zaiye. Aró ekkán, ziyán niki al-khasfu wal-masxu wal-qazf. Zobin siriyaré manúic gólibo goi, ar hodún maincóre dola maribo asmanottú, ar hodún manúic bañdoror cokól ói zaibo goi. Héndilla ardul Arab. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, لا تقوم الساعة, kiyamot zodi iman kaim no óibo, حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. Hóde zetodin fán niki yián joziraye Arab amottú wafes bagiza ól ói no zagói, bagiza ói no zagói, gas gusala ói no zagói, etodin fán kiyamot no óibo. Amottú wafes bagiza ói zongói, gas gusala ói zongói mani age héçe gas gusala dekkíl. Tóile gas gusala dekkíl de dolil hoçé? Hone di faribá dolil? Eçé to kessú nái, maincé aijjó zagat de, guñça háli albaida. Eçé keéngorí gas gusala dekkíl hoilé hone biccác di faribó? Tóile hon ulama ókkole hoó de, Saudi Arabor mazé de hoilé de engorí betrol kiyólla asé de, betrol ki? Petrol zin niki hon tel ól bairor. Hoó de tel inor asól ki hoi faro né? Tel inor asól bole házar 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 bosór, hoto házar bosór Allaye hoi farin. Hé 2000 bosór gas ól dekkíl. Gas inor cíñorottú roc ól meçir mazé zomiyaré tel boinne de, zin betrol. Tóile eçé betrol fadde, yáni, en uggwá zobana giyé de. Hon zobanat Allahu alam. Ek din dui din no, beca beci házar házar bosór. Eçé bagiza ól dekkíl, gas gusala ól dekkíl. Inor roc fañs ehón meçir mazé tel boinne de, ze tel niki betrol in nelair. Tóile subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá hók no. Awwalan, dui lombor mazé, ehón hoto dhilla gas gusala sosai, hondilla cúndor ói zargói, Mokka Córif to cúndor ói zargói, ziyántu der yíantu fuçer, age ziyántu der yíantu no fuçito. Ziyántu der yíantu fuçer, ziyán mone hoó yíantu asé gorí aró zar. Tóile yíano kiyamotor alamat ólor bútore. Hodún maincé, hodún zaga dahá de no, guñça jozira Arab gas gusala ói zagói de. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore zor bec don, bosóra bosóri zor, lekin uggwá gasó no fuçon, ebbe gula galaiyó no doron. Zore zor, zobinottú kessú bair no. Hóde ليست السنة, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ليست السنة ألا تمطروا, zor no aiyón yían hono musibot de no, ولكن السنة أن تمطروا وتمطروا. Zor dibo, zoror fore zor dibo, bosóre bosóre zor. ولكن لا تنبت الأرض شيئا. Zobine kessú bair no gore. Subhanallah, endilla hodún ahwal dahá zar. Furafuri héndilla no óileyo, kessú surot óiye. Baade muúntu zaiyóre furafuri kene bútore hodún zor de, gas gusala kessú nái. Tóile ya subhanallah. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore Erakor mazé nahár ol Furat zibá niki asé, yían mazé cúnar fáñr ol faibo. Hétolla Erakor mazé aiyí foóñsise goi de. Cúnar fáñr ol ailé mazé Allah tula awol cúrur mazé bák goríballa. No loribó enti, thelile de no loribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, fura zobinottú manúic ól aiyóre Erakor yían mazé aibó. Aiyóre endilla háça-háçi zibó de. 100 maincór bútore uggúa manúic basibó, 99 zon hótom ói zaibói. Lekin maincór acá hoilé beci boro ciz. Acá bacá deri. Acá goríbo de hár kule, hóde ezzon basibó de bái, en hoi hoi zaibo de beggún nai. 100 maincóre nosiyot goríbo. Ó bái, en hádisor modde asé de, 99 zon moriyóre ezzon basibó de bóle, cótor modde ezzon basibó de, tuáñra edún lorái goittó kazor. Tóile ki hoibó? Cótor ezzon basibó de bái. Añí en bahádur, endilla cúna eri dilam niki añí? Eri no dim en hoi hoi lorái goríbo. Tóile ya subhanallah. Hondilla, in be tel no, wo in cúnar far faibo de. Tóile hotte fa, mumkin qarib, mumkin baid, Allah tabaraka wa taala hoi fare. Héndilla arekkán hotá asé. Bage insánolla hotá hoibó. Bilaiye insánolla hotá hoibó. Háiwane insánolla hotá hoibó. Tale hoddaiye hotá hoibó. Attene hotá hoibó. Hatta rañe de hoibó de hotá, tui gúm zaili duwa, yala goroma endilla endilla óil. Subhanallah. Ekkán wakiya yó faa zaiyé. Uggúa maincé híba kafer tákil okto híbar mazé sóol solar. Sóol solar de ekkán aram goittó, nette de somot, baiggé aiyóre sóol uggúa galot loi zaiyé. Íte lorai zaiyóre, baiggá to hári loi féle de, ken himmot, ken bahadura, baiggá tuáñra baiggá. Añára ende bag dekíle, sóol beggún loi zaibói, añí basi faillói. Lekin íte eggúa sóololla foran di zaiyóre baiggá to hári dói, baiggé dhoore zaiyóre ekkána usal mikká zagat, mura mikká zagat zaiyóre, mura hoóde yián beci Arobi hotá fasih. Morware morwa hoóde kiyólla? Hoóde, morwa hoóde murattu, mura. Mura mani usal mikká eggúa beci dhoóñr fáñr no, beci cóñço fáñr no, dormiyani fáñr. Tóile subhanallah, añárar hotá mura hoóde añára ki gorí? Ebbe boro usal fáñrore, héndilla yó no, tuffá gura mikká házdi bari yó no. Mazor mikká dormiyani morwar dilla, morwar to ehón na gura mikká lage de, bola tola de hókumote, rediyar hókumote mehénot gorí are. Ín age endilla no tákkil, age de ziba fáñr mikká tákkil. Tóile almuhim, híte ek mura uore uçíyaré, lesore bukot loi fán goríyaré, cúndor goríyaré, uñraiyaré kuñri boiccí. Kuñra boiyaré hoódde hondilla, tui aram goijjós de cómot, Allaye eggúa añáre rizik diyé dé, tui aiyóre añár rizik añár galottú loi zaili goi. Héndilla insaf duniyait asé néki? Íte dóro ki? Bage ken maze duniyait? Subhanallah. Añárar farar mazé, e farat no, asé de ehón e farat no. Age ar farat tákkilam. Héçe ekkán hotá óil, ekkán hálot. Ajib hotá ekkán. Uggúa manúic, moulovi sáb nikka manúic tákkil, maincóre dawot dito, nosiyot dito, háli beci masito. Tóile eddin ibá raitiya maincé hoiyé, far to háli ken no laimmon hoiyé. Far mochúr far, hoto nam hoóir añí. Híba háli ken lamer. Tuáñrare añí zendilla fúinni zendilla, yá gura dekkilam, walakin fúinni moulovi dekki. Taró asé. Tói baade zeéte naki ba háli ken lamer, hábo zokkan ibá dagor doire berr guri ar ki. Ibá beci matura mikká duwa. Ibá yá hoódde hábose ken fade en hoiyé. Hábose hoódde en fade. Lamboi fori giyé ekkuare. Dore ekkuare biuce fori giyé. Fozoror to mane manjir muas fojje zat diyala, ebare tui ere oi moulovi sáb tui eçe ki? Bak guri bukot loi fele, ó bái re bái, more ekkán bak guri muas loi zas na. Ki? Hoódde Allah, ene hábose en fade en hoiyé. Tóile subhanallah. Awaz fúniyaré moulovi manúic, dhoóñr manúic, hondilla dhorai giyé. Lakin e manúic ibá no dhora. Hoódde, "Awwah, bage ken made? Toddilla bag añí duniyait honodin no deki, tui bag naki no bag gori hoó." Te bage hoódde, "Añí mati diyan to taajjub lagedde naki? Beci boro hotá buli buijjodde naki?" Uçé zai sabo, dunu far ólor mazé ekkán fara boinne de, yáni Modina, Modina sari gulde far duwa. Far ólor mazé ekkán fara boinne de, héçe hoódde, gaibi hotá hoór, Allah hók buli hoór, kiyamot óibo buli hoór, iín ekkán fúni zagói. Ite hoódde, tui ki hoiyós de iín? Zaiyóre fún goi ekkán. Bagó aró endilla, zaiyóre fúni zagói. Ite baiggare eri di, ham dam eri di, fara yián hoçé fusárle, fara zai foóñsce goi. Sáde Rosul sallallahu alaihi wasallame waz goredde, óde kiyamoti waz. Mugayyabat, gaibi cis ólor. Manúic bái dekí aró dóro giyói. Hoódde, tuñí honnúa? Hoódde, tui haré duwódde? Hoódde, aññí eggúa endilla manúic tuáide zibáye bóle gaibi hotá hoó. Kiyólla? Hoódde, añáre bage de feçáiye de. Hondilla bag beça? Hoódde, walla, añár bage añáttu sóolot golai félaiyé, aññí harí loi félaiyé, írar baiggí añálla nofarí aré, endilla mura miggá uggúa uçí aré, endilla endilla hodún hotá hoiyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, hók hotá hoiyé. Tuáñrar muúntu endilla uggúa zobana aibó de, bage háiwane insánolla hotá hoibó, hoódde hátta zutaye de insánoré hoói dibó, zuta górot eriyaré giyégoi, górot zodi bouwe, góror honó maincé honó híyanot goijjé de óile, zutaye hoói dibó utaili. Eçé ki giyói hoibár asé beggún hoói dibó. Tóile ehón súra uggúa baáre yíanor hákikot no, hákikot aijjó baáre no. Félan iíne hotá hoibó de yían hákiki zeén nobiye hoiyé yían hoibó. Ulama ókkole hoiyé. Lekin ulama ókkolor zobanar mazé uggúa súra ibá faa no za, añára e zobanat faa giyé de ibá. Súra ki hoi faronin? Jihaz ól, musajjil ól. Hodúne zuta, ajhizate tanassut hondilla hondilla jihaz ól neille hoi faronin? Musajjil no. Losak nai, codoratún nai, thiañ lagai de codoratún nai. Héndilla hodún losak zutar uore, zutar mazé zodi ejje de óile, aw bazur mazé zodi lagai diye de óile, añçáiyo asé. Losak yián lagai diye de óile, losak yiáne zedún hotá fúner beggún bóri féla. Subhanallah, ajhizate tanassut hondilla hótara. Baade héntu beggún fúni fare, hone ki ki hoiyé beggún ekkán ekkán fúni fare. Tóile ibá súra uggúa no aiyéla. Jihaz ibá ranot lagai dile rane mater, átot lagai dile háte mater, talot lagai dile tale mater, hoddát lagai dile hoddáye mater. Tóile ibá hé zobanat mufassir ókkole ze mufassir ókkole hádis tafsir goijjé hé zobanat ín no fa. Lekin añára e zobanat faiyí. Tóile e zobana yían hodún faida de. Masalan, Allaye Kuranor mazé hoódde, "بلى قادرين على أن نسوي بنانه." Banan hoóde, oñlor zibá niki uoror matá asé, bútoror matá, yíanoré hoóde, bútor entú, feñçor entú, nokór ekúltu no, ó zagattú ziyán niki asé, yíanoré hoóde banan. Tóile agor mufassir ókkole hoiyé de yían hondilla norom, yían gorom mazé dile gorom de ótfa, thánda mazé dile thánda ótfa. Tóile yían de ehsas asé, Allaye yían hoóde. Yían no, yían mufassir ókkole hoóde, ín basamator hotá hoiyé de Allaye. "بلى قادرين على أن نسوي بنانه." Hoóde basamat. Ezzonor basmala ar ezzonor basmala fuan no. Ajib, subhanallah. Tóile noiya elome faida di. Ar ek zagat Allaye hoóde, Allaye honó uggwá maincóre zodi gumrar mazé rakíto mone hoóde óile, híbare tong halotot raké. Hondilla tong? Hoóde uor mikká uçé fán tong. كأنما يصعد في السماء. Hoóde uor mikká uçé fán. Uor mikká uçíle manúic tong ói zagói niki? Naam, ehón mufassir ókkole hoóde, oksijin maincé zibá niyác félar háwa, íba uore uçíle goi, asmanor ikká uçíle goi oksijin no fa, hétolla íbattú zobinottú oksijin loi za fore, nakor mazé diyaré híba loi niyác féla de, héçe oksijin nai. Tóile subhanallah, العلم الحديث نفع, noiya elome faida di. Yá Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de hotá yían óibo hákikot, lekin ehón súra uggwá faa giyé. Tóile héndilla ar hodún de arekkán de age de bútore Rum beci ói zaiboi. Rum beci ói naki no, age ekkán de kille Roma. Rumor morkoz. Ehón Rumaniya neillen, Jarmaniya neillen, Hotomaniya neillen, gúñça Yurop beggún ki ói giyé, Rum agagura intisar ói giyé. Yar baade eçé de golor gai Rum ól. Tóile intisar ói giyé de, hoóde Rum intisar óibo, ekkán zaga dóri táibo. Ó felan Yurop ítara dóri félaiye. Tóile ítara musolmanolla háñde lorai goribo, yar baade Kustantiniyare fota óibo, Kustantiniya fota óibo, ziyán niki Turkiya, hoóde no, Turkiya fota óibo, ziyán niki goijjé, íba baade amot ítara dinottú bigiri zaiboi. Tóile só ítara ehón elan gorer de, ehón no, hok bosór de, hoóde añára Islami kanun loi hókumot no gorí, añára decot, añára Yurop tara zaigoi. Hítara bonol kala di Yurop bari ikká beggúlla, illa kiyamot ítara Yurope kobul no gorer, tuáñra musolman en hoiyare. Te ítara hoóde tokriban 5 bosóror bútore, hoóde añára musolman no, añára musolmane hókum no gorí, añára zodi kafere bút faile kaferore hókumot diyum, nasara bút faile nasarare bút diyum, Yahudi bút faile Yahudire diyum. Añára Kuran loiyaré hókumot no gorí, zedún kuçol asé Kuran nefelaiyaré, ó Yurupor zibá niki kitab asé, ó kawanin al wadaiya íba gola diye. Tóile ítara rasta zargói né. Tóile zeénte niki Kustantiniyare fota goribo, ki loi fota goribo, nobiye hoóde ekkán tiró no maribo, ekkán teluwaró no tulibo. Keéngorí? Hoóde la ilaha illallah, Allahu akbar, en hoilé ítara hátot teluwar fori zaibo. Subhanallah, ín musolmane hén no foribo né? Musolmane no foribó né, hétolla hoóde, Allahu Akbar. E lofzó ibáye moidanor mazé, jihador moidanor mazé teluwar félai diyé kafer razattú. Lekin farar mazé gúm zari ói de ítare mosjidor mazé golai no fare. Kiyólla ítar iman héndilla de hétolla wa, gúm zari ói de ítar. Tóile hétolla buli aré, Kustantiniya yián ki óibo? Fata óibo. Tóile eçé bútore arekkán hotá asé. Ziyán niki kitalu Turk buli hoó. Turk loiyóre lorai óibo. Turk íba honnúa? Turk íba ki Turki loi lorai óibo de musolman loi hoó de no. Turk óiye de ziyán niki Turkistan, Turkmenistan, yáni Rus ó no, Cina yó no, Iran ó no, híyan mantaga zeékkán asé. Cina mikká yó, yáni aksar Cinar ikká dilla, aksar Cinar ikká. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formade, hítarar muk hondilla, uzu endilla. Cattá. Yar bade nakkín hondilla, guca mari façi diya, lamba gorí diya. Ya subhanallah. Tóile Cinar cokol endilla mikká ódde mare. Hatta hoóde, almuhim, ítara lorai goríbo, hoóde hoor finíbo de iín ó sam, zuta finíbo de iín ó sam. Tóile ítara tuáñrare bicí haçibó, maribó, ítara tó hári de. Tóile Cengiz Khan, Cengiz Khan, zeétte niki Mogulore dec banaiyé. Tóile yá Cina tákkil. Cina dái baade, Cina, ehón guñça Cina ói giyé, Cina tó taibe, taibe, duniyadari beggún Cina ói giyé. Hé zobanar mazé duniyadari Cina no tákkil. Tóile Cina mikká tákkil, Mogule dec yián banaiyé, hókumot yián banai, Mogulor dáke Hawarizm hoó de zaga ekkán tákkil, yián Hawarizm alok dec tákkil, ehón Iran boni giyé. Hawarizmor mazé Cengiz Khane manúic udún de feçáiye de kiyólla buli aré, codari goríbolla, besa kina goríbolla. Héçe Yanal Khan hoó de uggwá manúic tákkil, Yanal Khan hoó de uggwá hain manúic tákkil, lekin jecor kaid tákkil, amir tákkil. Yanal Khane utar manúic inore 50 zon codari goitte de feçái din, beggúnore haçi félai jasus buli hoiyére, malgín beggún loi félai, ezzon basi basi de zaiyére hotágan lagai diye goi Cengiz Khanore. Cengiz Khane 3 din hána dana no háiyére Allattú mager de. Ó Allah, ítara añár uore bagawoti goijjé de óile tuñí añáre zito. Wa fi'lan, bagawoti goijjé de yián sóiyi. Tóile tor lockor loi aiccé de lorai goríbolla. Tóile baccá zibá niki Sultan Hawarizm tákkil, hítar honó amor no tákkil. Kiyólla? Hítar maye hítare solaiyé de, maye báiyore gosái no der. Baccáye hoó de, Yanal Khanore gosái de sóna, Yanal Khane añáre edún musibotot félaiye. Lekin maye hoó de no, tui no zanos. Héen hoiyére bout lorai óilo, ye nihayet Hawarizm yiánore dhufai de félaiye Cengiz Khane. Tóile Alauddine zedún manúic basai loi faijje, hédun manúic loiyére Sultan Hawarizmor fua Alauddin, íba zedún manúic basai loi faijje, ín loiyére aigiyé. Tóile subhanallah, yar baade ítar fuaye hókumot faiye Cengiz Khanor. Cengiz Khanor fuaye hókumot baade natiye faiye, nati Holakuye ki goilló? Aiyére duniyadari ekkuare hótom gorí di félaiye. Cúru goijjé de Iran loi di, Hawarizm báñgi félaiye, Iran báñgi félaiye, baade Erak báñgi félaiye, Erakor mazé Islami doula, Islamiya kélafa tákkil, kélafa Abbasiya, Kufar mazé hókumot tákkil. Tóile báñgiyére hatta hondilla nahár lal ói giyé goi, maincór húne ar háil ói giyé goi, holomor de asé cíyañí. Hondilla fitna, hatta zodi Cengiz Khanor manúic óile, ine Mogul óile, Tatar óile, musolman ókkole en hoile, e musolman na, tui ottí dak. Añáttu teluwar asé, tar hora giyé goi, añí teluwar loi aiyí. Tui ottí dake, teluwar loi górot zaiyére aiyí. Aiyére tui ki asós né, ói así ikká aiyí. Aile aiyí, holla mikká gore, mikká gore mari holla haçi féla. Endilla zillotor mazé foóñssil. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame kessú alamat ól di zaiye, ítarar indas ói giyé. Héndilla arekkán ciz baki tákiye de, uggwá manúic Kahtani, híba Arobi Kahtani manúic uggwá bair óibo, maincóre dinor ikká dhakibo. Héndilla Yahudor loiyére zobordos lorai óibo, lakin Yahudor lorai bettar no, muúntu zaiyére hoiyum. Arekkán ham baki asé de ki, Modinattú manúic ól neeli zaiboi. Modinattú manúic neeli zaiboi. Neeliyaré, toban Modinattú ibá Dojjallár yián baade, walakin yián sugura de lage hoi félai de to. Dojjallár yián baade óibo de ham yián. Agolóti neeli zaiboi de hóraf manúic ín, gom manúic ín táki zaiboi Modinat. Lekin Dojjolla zaiba de gom manúic de Modinattú neeli zaibói. Neeliyaré Modina hondilla ói zaibói? Qaryatan mahjura. Yani fara ekkán eri de félai dibo, báñgi giyé de, báñga, sondaga gór ki, báñga sora gór, endilla ói zaibói. Hatta januar óle Modinat gólibo goi, bag ól, bag cíyal ól Modinat gólibo. Mosjidot góliyaré bag cíyal Allar zikir goribo. Musolman manúic fúrai zaibo de. Mosjidor mazé, Mosjide Nobowir mazé, Héramot manúic no zaibo de ikkar, manúic no zaibo de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mosjidor mazé manúic no faibo zaibolla, bag cíyale góliyaré Allah tabaraka wa taalar zikir goribo. Tóile héndilla ói zaibói, hatta zodi honó uggwá musafir Modinar ín zadde óile en hoibiya, yián ekkán fara dákkil falla e zomanat. Modina de boro zaibói de. Yián ekkán e zomanat fara dákkil falla, eçé manúic táite falla, héndilla mikká, héndilla mikká lager, kessú gór tó dahá zar, eçé manúic tanúic dákkil falla, héndilla de asé hoibó ek zomanat. Tóile ehón amottú ziyán niki lorai baade Dojjolla zahér óibo de yián. Walakin thaim ó lamba ói giyé. Tóile osol añí hoi fari de ki Dojjolla buli ar aiccí de. Lakin faida yián ki daffa ói giyé. Hodún malumat táki giyé, malumat ín hoi faijjí. Tóile Dojjollaye hodún hamol goribo. Muktasar ekkán agor Dojjollar ín hoi fure. Muktasar. De óile incállah onora cúkuriya gorí intezar goijjó de yián. Aró kessú intezar goríba de, aidde male sinen incállah. Dajjal baade incállah aidde male sinen saa unus ibar bodola lowa. Dajjal de Isa aláihis salam, Allah toufik dile, ne Isa loni felle Mahdi, incállah aidde halka mazé loiyum. هذا والله أعلم، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Farar mazé manúic uggwá moijjé buli hoór, manúic uwalla dua goijjó. Háliga háliga dua gorí faródde óile beci bála. Allah tabaraka wa taala añáráre íbare maf gorí dók. Allah tabaraka wa taala íbar gunáre maf gorí dók. Allah tabaraka wa taala íbar hoborore jonnotor bagiza banok.